Wollongong atau Canberra. Dan ini salah satu ya, kita mau ke Wollongong atau Canberra, kita sewa mobil. Dan ini kondisi mobilnya. Kita record dulu. Ya. Kita record keadaan mobilnya semua. Penyewaan. Udah mau gitu? Semua. Oke. Standar dalamnya nih, PDJ yang bawa mobil, Vincent. On the way ke Blowhole, Kiwi apa? Kiama Blowhole di Wollongong. Mulus banget jalannya. Ini yang bahaya, kadang-kadang bisa ngantuk. Ini pemandangannya di luar. Gelato Emporium masih bisa dapat makan es krim. Kita istirahat dulu sejenak di sini. Loh, wih, parkir ya. Pagi hari itu bujur. Itu view-nya bagus banget. Nih kita mau ke Wollongong, itu tepi laut ya. Oh, lihat tadi apa? Kamai, sama Kamai ya? Kiama, mau lihat Kiama Blow. Itu pun harus air pasang kalau nggak salah. Ya. Baru nampak unik. Ini penatapannya, kalau orang sini bilang viewpoint. Ini penatapan. Ketinggiannya 1148. Wow. Bagus banget. Ini ada Tyrol Beach, Sandon Point, Bully Point, Berlambi Point, Five Island, Belmo Basin, Wollongong CBD, Port Kelamba Steelworks, Ngantien Temple, Lake Brokers Nur Silarama. Nanti kita mau ke Ngantien Temple lagi. Ngantien Temple berarti ada di sebelah sana. Ya, viharanya cantik juga. Keren, bagus view-nya. Jadi kita ke dalam minum kopi dulu. Ini kedinginan, kedinginan. Ini tempat minum apa untuk memesan kopinya. Ini kafenya. Kalau kafenya duduk di sini nikmati kopi, makan guys. Asik banget. Keren tempatnya, lengkap. Minumannya beragam, dari whisky semua ada.
Itu di luar tadi tempat kita foto-foto. Sana dingin banget. Minumnya dari yang berat-berat sampai yang ringan-ringan ada semua. Siap ngopi dan istirahat sebentar di sini di cafe di Buli Luat. Kita mau lanjut lagi perjalanan. Masih ada 40 menit lagi ke apa? Kiama. Aku asik lupa aja. Ke Kiama Blow. Jadi gua di laut itu nanti kalau air pasang ada ombaknya naik ya seperti air yang loncat. Nanti kita lihat ke sana. Pemandangannya itu cantik banget. Ini kita dari atas turun ke bawah nih pemandangannya sepanjang jalan. Bagus banget. Nah, di sini ini highway ya, atau jalan tol. Leangus sapi. Ini kita lagi di highway atau jalan tol. Jalan tol di sini nggak ada gerbang-gerbangnya. Jadi yang ada alatnya satu di atas ini. Di scan setiap apa nanti di scan berapa perjalanan kita, berapa jauh, atau satu stage itu nanti dihitung. Kita sewa mobil nanti tagihannya dikirim ke rekening kita. Di sini sewa mobil harus ada account-nya, ada member, baru bisa sewa. Sebelah kiri udah laut. Pemandangan kiri bagus sekali. Hoi. In 300 meters, at the roundabout, turn left. Then at the roundabout, take the second exit. Ini kita pakai Waze untuk drivingnya, di connect dengan HP. At the roundabout, turn left onto Minamara Street. Then at the roundabout, take the second exit onto Shoalhaven Street. Nah, mau nyempik. In 300 meters, turn right. Tinggal cari tempat parkir. Oke, balas. Balas
Kiama, blowhole. Pinggir laut. Tuh nampak depan mercusuar. Kiama blowhole nih ya, di pinggir pantai di karang-karang tuh dia ada saluran atau lubang. Jadi kalau ombak kuat datang, dia bisa muncrat airnya seperti sembur, seperti semburan gitu. Tapi harusnya waktu pasang ya. Ini kita ada waktu pasang nggak? Kita lihat ya, ini mercusuar masih yang model lama. Sepertinya harus turun ke bawah itu lagi. Tunggu keluarga saya datang dulu. Ini di Kiama blowhole. Di atas saja nikmati pemandangan yang bagus ini. Wih, kencang tuh. Ini ada warningnya. Risk warning. Oke. Risk warning attention. Baru kalian jaga anak-anak. Injury of falling, clay, steep, slopes, rock, injury and falling on. Ya, jadi di pinggir-pinggir itu harus hati-hati. Resikonya jatuh bawah itu batu-batu yang tajam. Dan banyak pecahan kaca juga katanya. Pingkat by broken glass. Jadi kalau berenang jatuh itu bisa terbawa ke ombak yang kuat, ke batu karang. Tadi datangnya lewat jalan ini. Ini ada jalan mutar ya. Kita pakai jalan mutar ya. Karena pasti beda pemandangannya. Kalau kita ke pinggiran sana itu pasti karangnya licin. Kan kena air. Nah, bagus. Ini pemandangannya juga bagus. Ada yang mau turun ke bawah. Ambil foto dulu. Kita coba ambil foto yang di sana. Bagus juga foto di sini.
Mari saya tunjukkan kepada Anda. Sini sangat cantik pemandangannya. Oke, saya ambil untuk dulu untuk Instagram dulu. Dari sebelah sini kita nikmati deburan ombaknya yang memecah ke batu karang. Tenang dengan suara ombaknya, dengan desiran angin yang dingin, dengan pemandangan yang indah, perfect, sempurna. Anda yang mau kemari dari sini ke Kiama ya, Kiama, aku asik lupa. Yang terakhir ku ingat Kiama, jadi Kiama, B-nya jadi K, Kiama Blue Hole. Itu blue hole-nya di belakang sana. Mas saya nikmati pemandangan yang cantik di sini. Tadi di sebelah sana masih nampak pantai dengan pasir putihnya. Coba kita bisa nggak ke sana? Mungkin kita ngambil foto blue hole-nya pas dia lagi mencet keluar tinggi. Nah, dari atas ini sepertinya bagus. Hole-nya ada di bawah. Oke, kita coba ke. Dan nanti kita sekarang ambil dulu kesempatan hole-nya nih. Kalau dari atas ini nampak pelanginya tadi. Ada pelanginya. Jelas nggak ya? Jadi kalau keluar airnya dia nampak pelanginya jelas banget. Laginya tuh. Laginya tuh. Nah, kalau yang di sebelah sisi kiri ini itu nampak ada pasir putihnya di sebelah sana. Yang tidak, yang tadi kita lewatin. Kita lihat tadi. Dari pinggir jalan pemandangan juga bagus banget. Inilah suasana atau pemandangan di Blue Hole Kiama Blue Hole. Biasa ini masih dingin ya suasana di Australia. Ini burung kakak tuanya banyak banget di sini semua. Nah, mereka hidup dengan tenang. Kalau di Indonesia hilang nih semua. Itu harganya 1 juta, 3 juta, 4 juta hilang semua. Kakak. Ini jambul kuning ya, kak tua jambul kuning. Geberry tuh. Cute banget. Di Australia ini aja yang bisa nampak kakak tua bebas gitu hidup di taman.
Dan sini orang nggak ada yang ganggu banget. Oke, kita mau lanjut lagi perjalanan kita. Setelah dari Kiama ya, dari Kiama Blow Hole, ini kita mau menuju ke Vihara. Tapi jam 5 tutup. Ini sekarang hampir jam 4. Jadi kita agak buru ke sana. Suasana pemandangannya lagi sunset, lagi turun mataharinya.